Demen dateng duah, bedait kance penganten baru. Mbe wah melai papuq? Maq Yayu ngusul. Ape memosolang? Entan saq tindoq kance senine kejelo dalem bulan puase. Berembe manik Rasul? Kanggo. Ani, berembe tandahan? Aku janding kanggo. Musti de jaq kanggo. Selek setoeq Rasulullah, mun tulak merotes. Ya Rasulullah, kembe selek setoeq entan tentang hukum? Tiang umatem, dengan toaq niki umatem. Mu pade entan beketuan, kembe nie jaq kanggo tindoq kance senine kejelo. Mu tiang jani kanggo. Cemus Rasulullah. Ah, napi manik Rasul? Tidak selamanya satu pertanyaan satu jawaban. Araq kale satu pertanyaan 10 jawaban. Tergantung ini dengan saq beketuan. Baruq mum cerita ke batur bajang, manik Rasul. Kenyekem jari penganten baru. Iye ampun ndeq kanggo tindoq kejelo kance seninem. Kembe nyekem jari penganten baru. Dendeq mateleq empung seninem. Sekedar mateleq betis doang, cet, langsung tae kamper. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم وعليكن ورحمة الله وبركاته. Saq bebeng salam mauq 10. Saq jawab salam mauq 20. Saq ndeq mele jawab salam mauq 70. Mbe araqan 10, 20 atau 70? Ya, lueqan 70. Saq bebeng salam mauq 10 keraru pahale. Saq jawab salam mauq 20 keraru pahale. Saq ndeq mele jawab salam, saq bacuq doang biwih ne. Din mele penguit jelamer, mauq 70 keraru dose. Barang dibeli maq dose dengan ndeq mele jawab salam. Assalamualaikum waalaikumna warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi. Wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fadlu Sya'ban ala sairi syuhur kafadli ala sairil anbiya. Wa fadlu Ramadan ala sairi syuhur kafadlillahi ta'ala ala ibadih. Sadaqallah wa sadaqa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu, jamaah, laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati. Wabil khusus yang sama-sama kita hormati, banggakan, cintai, dan muliakan sanakda Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Muslimin Muslim. Mudah-mudahan beliau tetap dalam lindungan Allah dan kita semua. Tokoh agama, tokoh masyarakat, dane-dane para kadus, tokoh pemuda, tokoh wanita, singkatnya Bapak Ibu hadirin hadirat hafizakumullah. Untuk yang kesekian kalinya, dewek tiang mengajak kita semua untuk tidak jemu-jemu memanjatkan rasa puja puji syukur ke hadirat Allah Azza wa Jalla. Leq mbe dalam kesempatan jelo saq mangkin niki pelungguh tiang selapuq polih rauh hadir. Sekalipun leq tengaq bangket niki, tetapi sangat mulia di sisi Allah. Alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq polih rauh hadir, masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke hariban junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampure karena suara tiang wah preok. Nggih. Leq bulan Rajab uiq. Diminta merajab undangan tiang sasampun tiang terima araq 122. Saq ndeq tao isiq araq 55. Saq tao isiq doang 122. Demi nebih Rajab tame Sya'ban. Di dalam bulan Sya'ban, di dalam memasuki, menyambut datangnya bulan suci Ramadan, undangan tiang 79. Ndeqman tame Ramadan, undangan Nuzulul Quran wah pul. Bahkan sampai halal bihalal wah tame lime dengan. Mupiran tarumu nyonyah tu bali. Sit nyonjot. Leoneq kelemaq to, aiq leneng aran, dayen aiq bukaq. Ndeqman selesai leq dayen aiq bukaq tetutut, tet malik ojok niki bagi tenten. Ndeqman selesai leq bagi tenten dateng malik ari ustaz dateng bejemput. Mangkin malik inggas magrib yaq jok to Kuripan. Insya Allah lemaq aru masih lime, bilang jelo lime. Niki satu bukti bahwa pelungguh tiang benar-benar rindu, ingin saq bedait kance bulan suci Ramadan. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran, manik Rasul. Sai-sai seneng, cemoh bedait kance bulan Ramadan, ie teharamang awak tekintur siq nerake. Laguq ternyate tu peraye lueq susah. Karing siwaq jelo taq puase. Semo make mahel adin kangkung lemaq. Kangkung mun pikiran ileq mangkin. Karing siwaq jelo taq tame puase, semo make mahel adin gule beaq lemaq. Semo make mahel adin minyak kuning. Subhanallah. Lau ta'lamuna ummati ma a'lam. Lau ta'lamuna ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanata kullaha Ramadan, manik Rasul. Andin yaq nenaon umat kaku ruen kelebihan Ramadan, pasti setiap selesai sembahyang, yan bedoe nunas, "Ya Allah, kendeq kembe jariang naran bulan Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, adin Ramadan toq saq 12 bulan." Laguq siq belok bungul pelungguh tiang. Enggaq mun rekeng mauq puase. Ndeqman puase wah tesebut lebaran. Acara mangkin niki acara menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Lamun basen batur lauq kawat. Mbe kenen lauq kawat, peraye ojok lauq. Merantan Kawo, Sengkol, nggih Kute, bulan Bungkatan unin. Lamun dayen kawat, artin peraye ojok daye. Napi basen? Bulan Roah. Ape kenen bulan Roah, Bapak? Roh, roh para arwah. Nyawe dengan saq wah mati. Keluarge saq wah mati telang mangkin ibu, wah taq mulai seneng. Wah taq mulai gembire. Kenapa? Dengan datangnya bulan suci Ramadan. Ibu, kurang lebih karing 2700 tahun Nabi Muhammad yaq lahir. Apalagi pelinggih tiang ambu-ambu ndeqman araq. Nabi Muhammad doang karing 2700 tahun yaq lahir. Bemanik Allah Ta'ala, "Ya Musa, inni a'taitu ummati Muhammad nuraini kai la yadurruhum zulmatani." Eh Musa, aku eraq yaq pentun, yaq bagi, yaq kebeng umat Muhammad, mesaq-mesaq ni yaq kebeng umat Muhammad due cahaye. Saq yaq bau kalahang due peteng bongeng. Ndeq wah beng tipaq umat-umat Nabi saq lain, due cahaye, bau kalahang due peteng bongeng. Bengaq Nabi Musa. Nabi Muhammad doang karing 2700 taun. Laguq pelungguh tiang, wah taq tejanji umat Muhammad manik Allah. Yaq kembe ngan due cahaye, yaq bau kalahang due peteng bongeng. Ma nuraini ya Rabbi. Nunasang mbe due cahaye yaq mican umat Muhammad eraq ya Allah. Nuru Ramadan wa nurul Quran. Pertame cahaye Ramadan, kedue cahaye Al-Quran. Wa ma zulmatani ya Rabbi. Nunasang mbe due peteng bongeng yaq kalah siq due cahaye niki ya Allah. Nu wa zulmatul kubra wa zulmatul yaumal qiyamah. Peteng bongeng dengan tame dalem kubur, peteng bongeng eraq jelo kiamat. Ibu? Peteng nato ndeq kubur. Sai-sai kene ndeq peteng lekah kan. Pertame, telambah tisi tereng, ige. Tepotong aku di Bali. Kedue, pager totaq setepengalaq oneq, ie tepentun endah. Ketelu, tipah baru tependun sin tetumbuk. Keempat, daun-daun puntiq, daun-daun lambah tesoekang, isin tetumbuk kiri kanan dadi ndeq uwus. Kelime, tanaq saq tepetaeq oneq bih tepentun jok bawaq malik. Keenem, tenjek isi naen adin pelet. Kepitu, tesiram siq aiq adin padet. Kebaluq, tepemuntung setenge meter jok atas. Kesiwaq, telipe siq semen malik. Maraq-maraq loang jauq, dinaraq langan tame cahaye, Bapak. Siwaq macem sin tetumbuk, berembe kepanas tu dalem kubur. Dendeq siwaq macem, Ibu. Coba dadar bareh, di Mimben Sari bekelumbung isiq permadani niki. Araq sejam. Mebungkar, bukaan, ope kawa keti simbek kata. Kepanasan, baru nara sekeq, mu apalagi siwaq macem. Berembe kepanas, berembe kepeteng. Maraq-maraq loang jauq ndaraq tame cahaye, Bapak. Dendeq na siwaq macem siq mate tumbuk. Mangkin kenyeke medaran kemalem des mati dilah listrik. Nggih. Hei, ndim taun lemboyaq colok beganggang. Kadang-kadang irung seninen mun jepot. Ndim taun temoloq baru mati dilah listrik. Mu apalagi na siwaq macem. Laguq kendeq takut mate, Ibu. Dendeq karing sebulan, dendeq karing seminggu, mangkin yaq dateng malaikat maut rurut nyawe kendeq takut kendeq parah. Kenapa? Ndeq Nabi Muhammad janji ite. Ndeq ulama bebase, ndeq tuan guru semayan, tetapi Allah bemanik, "Akebeng umat Muhammad due cahaye." Saq bau kalahang due peteng bongeng. Cahaya Al-Quran, cahaya Ramadan, cahaya Al-Quran. Nah, laguq napi manik Rasul, sayang seribu sayang. Lueq umat kaku, selapuq umat kaku bedait kance bulan Ramadan. Diundang oleh Allah, tepesilaq isiq Neneq, gaweq puase, tegetihin bebelut dalem bulan Ramadan. Kendeq kene mangan, Bapak, bebelut onin te. Nggih? Mauq dose kene mangan, sengaq alus lalun, bebelut. Menun tan tepesilaq siq Neneq gaweq puase, tegetih tengerodok. Ha. Taun sawi, Ibu, pire kali ketang tundang jok Lombok Timur untuk Nuzulul Quran. Ndeq meneman untuk dateng jok Bali panitia. Tuan Guru, silaq aruan. Kaman ni teman sehingga sebebuke unih ke bae Bapak. Jamaah mah padet nike nganti. Jake dateng rurung. Mu ternyate tetu. Jangke dateng rurung jamaah, Ibu. Yang dengah pengajian, laguq ampure Tuan Guru, ye lueq ndeq puase. Ye bitadah ndeq puase. Kebetulan musim merampik. Nggih. Mu tiang begelening, kebilang gubuk leq boyaq dengan jaq jari merampik, Tuan Guru. Kebetulan araq pareng karaq 3 hektar. Yunin panitia. Nggih. Selapuq lain ke begelening gubuk boyaq dengan merampik, enggak-enggak nonik tejawab. Lamun mele beq mangan ke jelo jait merampik. Muman dibik mangan dan ndeq tau merampeng daraq balung. Ye kendeq pengeriapan tuan guru, yen loas pareng. Ye kebengen mangan tuan guru, nunasang berembe hukum. Napi unin tiang, Ibu? Oh, side saq beng dengan mangan kejelo bulan puase pituq kali laknat ini neneq. Saq mumbeng mangan kejelo dalem bulan puase beleqan pahale timpan acong. Nggih. Araq ambeng acong mangan. Dait maq beng manusie mangan kejelo bulan puase beleqan pahale timpan acong. Lamun acong pertame najis mughallazah. Kedue, binatang. Ketelu, ndaraq bedoe akal. Keempat, nafsu doang. Kelime, lamun besuh taun kolo kanget maling. Lamun manusie, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, manik Allah. Mule tui jati aku piaq manusie dalem bentuk kejadian paling sempurna, paling tinggi. Tsumma radadnahu asfala safilin. Kemudian kami akan mengembalikan ke tempat yang serendah-rendahnya. Bawi basong teparan rendah, lebih rendah manusia yang diundang oleh Allah, ndeqn mele hadiri undangan Allah. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Pelungguh tiang jari panjak Allah, umatnya Nabi Muhammad, araq kale teperinget siq neneq. Araq kale tetegur siq neneq. Araq kale tempuh siq neneq, araq kale tepesilaq. Araq pire entan tetegur siq neneq, teperinget, araq due. Saq beruni dan saq ndeq beruni. Araq pire entan tempuh, empat. Ya ayyuhan nas. Ya bani Adam, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhal kafirun. Empat macem. Ye kembe yaq teperinget, adin tendeq nyesel irup leq dunie. Adin tendeq rugi nyesel irup leq bawon dunie. Nggih. Berembe entan tempuh siq neneq? Ya ayyuhan nas, ape artine? Wahai manusia. Ya bani Adam, ape artine? Wahai anak Adam. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhal kafirun. Nah, iye manik neneq dalem Quran, Bapak. Ya ayyuhal kafirun. Laguq mangkin siq belog bongol jari manusie, penter unin paran diriq, mun salaqang neneq ndeq kanggo kene dengan kafir. Ndak boleh kita mengatakan, "Wahai orang kafir, ya ayyuhal kafirun," itu tidak boleh. Kembeq tersinggung dengan kafir. Ape ye tuniq meno? "Wahai orang-orang non-muslim." Melen yaq robah arti Al-Quran. "Wahai orang-orang non-muslim." Sengaq kene mun kene dengan kafir tersinggung, talon kojoh tadi tau kafir. Nggih. Mu lebih-lebih mangkin, Ibu. Eleq Bime araq sopoq kiai unin tempuh. Tuan guru lamun base Lombok kan, Bapak. Nggih, aran Saifuddin Ibrahim. Nggih, Saifuddin, ape kene Saifuddin? Pedang agama. Lalo Yogyakarta, sugih, penter, muq murtad, berobah engkah mele jari kiai, jari pendete mangkin. Nggih. Ape unin Saifuddin niki? Al-Quran nu anu lekaq. Harus sedaq 300 ayat Al-Quran. Dan cocok ayat Quran, 300 ayat itu harus dirusak. Ye unin Saifuddin masuk. Muq yam kembe yaq salahang menteri agama saq pepadaq baso Ngolo kance dengan ngebang. Kembe salahang unin ie. Wajar menteri agama mengatakan demikian. Kembe siq benger kentok dengah dengan ngebang. Ye unin Saifuddin Ibrahim. Muq ande naq aku tepiaq jari menteri agama unin elaqan. Nggih, ande naq aku tepiaq jari menteri agama, yaq balaq seluruh warga umat Islam. Nggih. Umat napi niki Islam, rakyat Indonesia sekeq-sekeq ndeq kaq beng lalo juk Mekah. Ye unin, ande naq aku tepiaq jari menteri agama, saya caleg jari menteri agama. Andeqn aku tepiaq jari menteri agama, sekeq-sekeq ndeq naraq rakyat Indonesia yaq kembing lalo ojok Mekah. Baik anggawe haji maupun umrah, ndeq kembing. Kembing berarti mempesugih dengan Arab. Mempemiskin dengan Indonesia. Lamun mula bekawin ninaan Saifuddin Ibrahim, ye bene kena julu bapak ni. Si sakit baduk ke tiang isi Saifuddin Ibrahim. Lamun mula bekawin ninaan din semel din bani ya kena menu. Nah, untuk itu Bapak Ibu, pelungguh tiang ya syukur siu leq Allah Taala. Saq tebangunan aran masjid, tebangunan pondok-pondok pesantren, taoq taq didik bije jarit saq kocet-kocet. Nggih, Ibu. Mangkin yen tepengkah isiq datu aran pendidikan agama. Engkah naq araq pendidikan agama leq sekolah, bangku sekolah. SD, SMP, SMA, engkah naq tajah pendidikan agama. Lamun wah pendidikan agama yaq tepengkah, coba buktiang unin tiang. 15 tahun yang akan datang, tabeq unin te leq kanak-kanak gawe zina bilang-bilang sedin rurung. Dendeq na pendidikan agama yaq tepengkah, sekadar satu mata pelajaran, laeq masih ke SMP, Bapak. Araq-aran PMP. PMP, Pendidikan Moral Pancasila. Niki tepengkah, tahapus. Ha, coba buktiangan mangkin. Adat kanak laeq kance kanak mangkin jaoq beda adang. Lamun kanak laeq dengah tandi, eh? Lamun kanak laeq teperinget siq dengan toaq, seminggu-minggu ndeq semel mangan. Betul? Lamun tajah kanak laeq, ndeq semel cengak. Santer siq takut lilaq lemanaq gurun. Kanak mangkin teperinget, biji kijik nae anu. Kocet-kocet, wah tao tegel HP. Lamun wah tegel HP kanak mangkin, langit bedah uni makuih karoh ndin milih nemu nuntuk. Betul atau ndeq? Apalagi pendidikan agama. Muya syukur siu, Bapak Ibu. Saq araq aran ustaz, tuan guru, saq bangunan pondok pesantren, madrasah, taoq taq didik bije jarit saq kocet-kocet. Subhanallah. Nggih. Dari pelungguh tiang araq entat tempuh siq Neneq. Napi entat tempuh? Ya ayyuhalladzina amanu. Artinya, wahai orang-orang yang beriman. Saq kedue, demem tempuh langsung tepesilaq. Berembe tepesilaq, kutiba alaikumus siyam. Yaq tenaq, yaq bekeq, yaq pesilaq, yaq perentah manik Allah, gawe naran puase. Bapak, bapak endah ndeq ibu doang. Eh, bapak? Nah, paran tedem. Ya ayyuhalladzina amanu, yen tatempuh. Kedue tepesilaq. Nggih. Muq dengan saq tepesilaq siq Neneq, Bapak Ibu, ndeq selapuq manusie. Bukan Allah mengatakan, "Ya ayyuhan nas, kutiba alaikumus siyam." Tidak. Tetapi, "Ya ayyuhalladzina ama-," timaq jari kadus, timaq jari camat, bupati, gubernur, presiden, yam jari, lamun ndeq beriman ojok Neneq, ndeq gemes tepesilaq isiq Neneq. Timaq jari amaq kangkung nginaq lembain, beriman kita kepada Allah, maka kita diperintahkan, teundang untuk gawe naran puase. Luar biasa. Anu tegelik-gelik siq Neneq dengan-dengan saq tepesilaq. Dengan-dengan saq beriman doang. Dendeq taq tepesilaq isiq Neneq, Ibu. Sekedar leq gobok doang dengan roah mangkin. Cemoh atau ndeq tepesilaq? Cemoh timaq ndaraq ayam jauq. Timaq ndaraq ayam jauq, cemoh tepesilaq. Bareh pikirang. Lalon berutang gule 3-4 kilo. Mun taq pikir ni, Bu, gule 4 kilo. Nggih, lebih je 50 aji. Mubareh lamun taq lalo begawe paling-paling sebungkil jangan. Laguq cemoh. Lamun te ndeq tepesilaq, sedih mah te ndeq? Sedih, eroq, asiq ite. Ape aran dose salaq kampung ndeq mesaq-mesaq ndeq tepesilaq leq gubuk. Mu apalagi julun lawang atau dengan begawe, Bapak. Ndeq semel buka lawang. Lamun tepesilaq, bane lalo utang gule. Nggih. Bareh demit lu begawe. Due jelo sendeqman begawe, wah taq buka lemari, mbe bendang ye kadu lemaq. Mbe jilbab ye kadu. Karing sejelo malampaq begawe, wah taq rikaq. Lemaq kelemaq malampaq begawe, wah taq tesemprot isi minyak sengeh. Jam 9 am tem tundang, jam 7 am tem mandi. Siq cemoh lalo tundang lalo begawe. Bareh demit dateng taoq dengah begawe, tesatut mangan. Demit tinggas oleq jauq bande, tebit kalu aluq, awon-awon, base perayen, base niki napi? Pade nggih. Berkat. Ha, iye wah berkat awon-awon. Lamun gubuk pesilaq te bapaq, ibu demit oleq jauq tawon-awon. Lamun gubernur pesilaq te, tiang lamun laeq nike masih jari TGB, Tuan Guru Bajang jari gubernur. Bilang taun tepesilaq buka bersama. Nggih, biase tanggal 26, 27, 28, mbe-mbe niki tok tepesilaq. Berembe-rembe kesakit teki, Bu. Lamun gubernur pesilaq engkah sakit. Sehat terus seke. Nggih, jeroat niki Bapak. Kemben, lamun mande hadir rugi. Memande hadir rugi. Berembe tadah taq rugi. Pertame tejemput tem siq mobil mewah. Kedue tesambut tetisi pejabat. Ketelu demit bebuke wah bederek kakenan, ape saq meret kaken. Sendit wah rasaq tu bali. Mai-mai, maklum gubernur pesilaq te. Muq saq tepesilaq siq gubernur, ndeq selapuq tuan guru. Keloeq tuan guru Lombok lebih 10.000. Laguq ayaq tundang siq gubernur buka bersama araq 100. 20 Lombok Timur. Lombok Tengah 20. Lombok Barat 20. Kodia 20. Lombok Utara 20. Araq 100 tuan guru. Keloeq tuan guru 10.000. Laguq anu tegelik-gelik. Anu tepeleq-peleq tuan guru, saq tepesilaq buka bersama. Nggih, iye ampun lamun tepesilaq siq gubernur, berembe-rembe keloeq undangan, muq borongan selainan. Sehat terus. Pertame, tejemput siq mobil mewah. Kedue, tesambut siq pejabat. Ketelu, demit bebuke wah bederek kakenan saq mai-mai. Keempat, demit tinggal sembahyang magrib, malik ketesuruh makan. Pesta kebun istilah Bapak. Ape-ape mele, mbe-mbe mele lain lagi. Mele bakso, mele nasi campur, nasi rawon, nasi pecel, ape-ape mele Bapak. Sekuat bekaken. Kelime, demit tinggal besuntit mangan bekaken, mutulik besalam kance gubernur. Keenem, demit sogol lele ruangan, wah tantih siq pejabat, tebeng amplop. Buka-buka amplop, 4 juta. Tuh, mande hadir jaq rugi. Berembe-rembe kesakit, borong kesakit tiang. No, mau perangan amplop saq 4 juta niki, Bapak. Nggih? Gubuk pesilaq tibuq roah, demit oleq jauq tawon-awon. Gubernur pesilaq buka bersama, demit oleq jauq amplop. Tetapi kalau Allah pesilaq pelungguh tiang, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tat." Demen tutuq Ramadan. Sai-sai dateng eleq penyiliqan Neneq, gaweq naran puase. Begitu selesai Ramadan, langsung tebeng masing-masing padat-padat sekeq tiket. Nggih, bedoe tiket masing-masing, tebeng di sini neq tiket. Ya jari napi tiket, Ibu? Ndeq napi side taek pesawat, eleq Tanah Awu juk Tanah Abang. Nggih. Jari ape? Iye isi tiaq tame surge. Napi manik Allah? "Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Surge segaluh pituq lapis dunie, pituq lapis langit. Waktu siepang panjak aku saq bedoe tiket, la'allakum tattaqun. Baru kita mencapai la'allakum tattaqun kalau kita melaksanakan ibadah puasa. Sai karing seberaq yang dateng, Bapak Ibu. Ibu? Laguq timaq bedoe tiket, belum tentu bia tao tame jok dalem surge. Dendeq bia tame jok surge, Bapak. Yang tao lalo taek ojok pesawat doang mangkin. Wah araq tiket, belum tentu bia bau tame jok dalem pesawat. Kembeqn? Lime lawang lain teperiksa. Ya lalo Yogyakarta, Ibu, misalen. Demen tame lawang pertame. Mbe lai, Ibu? Yogyakarta. Mbe tiket? Kereta ni. Oh, silaq tame. Lolos. Lawang kedue, mbe lai, Ibu? Jakarta. Mbe tiket? Ni. Mbe KTP? Ane lupaq. Lupaq ju KTP. Suruh tulak uleq bait. Demen dateng KTP bait. Ndeq uleq dateng malik. Tame lawang kedue. Mbe lai, Ibu? Yogyakarta. Mbe tiket? Ni. Mbe KTP? Ni. Teperiksa-periksa, salaq aran. Leq KTP salaq aran, leq tiket. Burung tebeng tame pesawat. Ha. Pade unin leq KTP dait leq tiket, tame lawang ketelu. Mbe lai, Ibu? Jakarta. Mbe tiket? Ni. Mbe KTP? Ni. Mbe bukti vaksin kedue? Bukti vaksin unin malik. Macem ebeh-ebeh. Niki baru maq taek pesawat. Araq tiket, araq KTP, laguq ndeqman tevaksin. Burung tebeng. Araq KTP, araq tiket, araq bukti vaksin. Lolos lawang keempat. Mbe lai, Ibu? Jakarta. Mbe KTP, mbe tiket, mbe bukti vaksin? Tesuruh nganjeng. Leq semanget temilin tepemeneq. Tret. Tring, muni ngeri. Kembeq? Narkoba mun jauq. Burung, tesuruh nyedi, bahkan tetangkep. Nggih. Atau kring muni, demen dateng dade, Ibu. Gunting memuluk tu dalem kantong, tesuruh tulak keteh, nuluk keteh. Ndeq kanggo jauq besi. Sabuk-sabuk ketelekaq, Bapak. Saq mame telekaq sabuk. Saq nine tesuruh serah dompet, serah tas. Ndeq kanggo juaq ngediq tetas, teperiksa. Lamun ngering, tesuruh sugul malik. Niki baru sekedar taek pesawat, ndaq kamen anu sekat sulit. Apalagi ente mauq tame ojok surge Allah. Napi manik Rasul, "Kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal 'atas." Lueq umat kaku lemaq gaweq puase, laguq ndeq naraq mauqn kecuali lapah dait melet nginem. Maraq-maraq teing kukuq ndaraq mauqn pahale. Ha. Kembeqn Bapak Ibu, aing mut gaweq puase, laguq ndeq naraq mauqn, maraq upaq Bapak. Sengaq ndeqman memenuhi syarat. Wa syaraitu wujubis saum, adapun syarat-syarat dengan gaweq puase. Araq pire syarat dengan gaweq puase? Ndeq taon. Saq pire kelueq saq sedaq pahalen puase? Ndeq taon. Pire saq sedaq ibadah puase? Ndeq taon. Niki kadang-kadang ndeqman taon, Ibu. Nggih? Ha. Jadi harus setaon syarat sebab dengan gaweq puase. Ramadan. Araq pire kelueq aran Ramadan? Sai dedait? Anak-anak ke? Sai dedait, aku paham. Pire? Delapan. Mbe saq delapan? Araq lime. Mbe saq lime? Coba sebutake. Ya. Araq pire aran, nah? Gedok. No jaq pire huruf aran, Ibu? Lamun huruf penjara lime, ro, mim, dot, alif, nun. Araq pire aran? Ha, sai-sai dedait ya kupaan. No, araq kepeng ke. Oh, satak ke kebing. Ane anak-anak terutama. Sai-sai dedait kelueq aran Ramadan kebing. Ndeq naraq dedait. Ngalahang. Tamaq. Kelueq aran Ramadan araq 14. Nggih. Salah satu sayyidus syuhur, datun bulan. Wa fadlu, manik Rasul, fadlu Sya'ban ala sairi syuhur ka fadli ala sairil anbiya. Wa fadlu Ramadan ala sairi syuhur ka fadlillahi ta'ala ala ibadih. Kelebihan bulan Sa'ban tebanding kance bulan-bulan saq lain, ndeq bine maraq ruen kelebihan aku kance selapuq nabi. Kelebihan bulan Ramadan tebanding kance bulan-bulan saq lain, ndeq bine maraq ruen kelebihan Allah Taala saq kance selapuq panjaken. Salah satu nama Ramadan, Sayyidus Syuhur, datun bulan. Datun bulan. Kenapa disebut datun bulan? Ndeq naraq kancen pade kebeleq pahale. Lebih-lebih di dalam bulan Ramadan ada satu malam yang nilai bobotnya orang beribadah pada malam itu khairun min alfi syahrin, lebih baik dari 1000 bulan. Saq teparan aran malam Lailatul. Lamun taq beribadah leq Lailatul Qadar saq tepentun siq Allah Taala, maraq pahale dengan ibadah 1000 bulan. 1000 bulan pade kenen kance 84 taun. Nama Ramadan lagi, Syahrut Tuhur. Apa kenen Syahrut Tuhur? Bulan suci. Ha. Dari bulan suci Ramadan itu, mesaq-mesaq tersebut bulan suci karena pelungguh tiang yang masuk di dalam bulan Ramadan itu harus suci awak zahir maupun batin. Ie ampun salah satu nama dari Sya'ban, bulan Nabi. Nggih. Pada bontol dalam semangat. Rajab bulan Allah, Sya'ban bulan aku, Ramadan bulan umat, manik Rasul. Kenapa? Rajab bulan Allah, taoq kesempatan besoq awak, kata. Sya'ban bulan Nabi, taoq kesempatan besoq ate. Mangkin di dalam bulan Sya'ban niki, Bapak, taoq kesempatan siaq besoq naran ate. Sengaq kembe, ate niki becat tepiaq isiq setan jari empat macem. Enggaq-enggaq mun melet siq setan, aten pelungguh tiang. Ibu? Ande bedoe emas 10 karung. Araq 10 karung yang bedoe emas mangkin. Muq pegelanyat leq leaham, araq segeram ndeq gemes bait emas setan. Ande bedoe kepeng 40 karung, Bapak, pegelanyat leq sangkok 5 rupiah ndeq kanggo kepeng setan. Ndeq kanggo kepeng, emas, intan, berlian, ndeq kanggo. Apa mun kanggo? Ate. Mun melet laloq aten pelungguh tiang. Sehingga 24 jam setan niki berusaha ente adep mbe juaq lain pelungguh tiang, teturut siq setan. Alin saq berusaha bau tame jok dalem awak, kata. Lamun wah tame jok dalem awak, yen piaq aten tejari empat macem. Yen piaq awak, aten jari empat macem. Nah, ie ampun bemanik Rasulullah. Nggih, lamun tendoq, kendeq maraq batik telepas. Eh, anak ke Fatimah, dende seleh, buaq ate kembang mate kaku, manik Rasul. Lamun tendoq, kendeq maraq batik telepas. Apa kenen batik telepas? Demin bedait tulun kace galeng. Baru na 10 menit tentedem, wah ngerengeh maraq jaran. Kenedem. Araq semenuntan niki, Ibu? Nah. Nggih. Lamun tedem seno, eh, anak ke Fatimah, baca Quran 30 juz juluq. Sendeq mam yaq tedem, baca Quran 30 juz. Ha. Lalo tawaf ojok Ka'bah pituq leot, boyaq anak yatim beng mangan 60. Berembe tetep tedem jari. Sendeq teman yaq tedem tesuruh baca Quran 30 juz. Ento menah. Artinya, demit yaq tedem baca Qul Huwallah. Sai-sai baca Qulhu sekali, maraq pahalen baca Quran 10 juz. Lamun telu kali, berarti 30 juz. Kedua, baca Qul A'udzu Birabbil Falaq sekali, maraq pahalen tawaf leq Ka'bah pituq leot. Sai-sai baca Qul A'udzu Birabbin Nas sekali, maraq pahalen beng anak yatim mangan jeke besuh 60. Ie pahale. Saq kedue, ndeqn yaq tao setan tame jok dalem awak, kata. Sengaq manik Rasul, Bapak Ibu, lamun tedem, nggih, lamun telep mesare niki, araq sugul leq dalem awak, kata. Ape aranan? Royan. Royan niki tao sugul tame. Lamun sogol royan, lepet tedem. Lamun tame malik royan sojuk dalem awak, iye saq melenget. Nah, lamun wah sogol royan, berarti lep due anggota awak ngangaq. Nggih, due anggota awak ngangaq. Pertame biwih ngangaq lamun tedem, lep. Kedue, loang tai. Ngangaq loang tai lamun tedem. Iye kesempatan setan tame jok dalem awak. Laguq lamun tuah lambah awak tesi ayat saq baruq, timaq iblis datun setan ndeqn tao tame jok dalem awak kan, Bapak. Ie pun bemanik Rasulullah, "Iza istaiqaza min naumika," lamun toe seleq tedem, kendeq langsung demak kupi. Dendeq langsung demak rokok, Bapak. Dendeq langsung baq doyaq kakenan. Besoq imem juluq. Kemben, ndeqm taon uiq bian mbeq ente leno bedure beganggam imem. Selapuq sebelong loang din susup. Apalagi musim telih. Demen susup-susup imem jok impung batur. Besoq juluq. Lamun tame setan jok dalem awak, yen piaq atet niki jari empat. Pertame, yen piaq jari sakit. Yen piaq jari, lamun wah sakit aten te Bapak Ibu, ndeq naraq entan pekenaq batur. Nggih. Anu dendeq barang lengeq ie gaweq, anu solah doang mut gaweq masih araq doang unin raos te. Lamun dengan sakit ati, talu ati menang perang. Nah, talu ati, talu akal. Ie enten tapiq isiq setan pertame, atet niki ie jari talu, talu ati, talu akal. Sakit atet, Bapak. Lamun tuah sakit atet, ie bakas istilah SMS. Ape kenen SMS? Susah melihat orang senang. Senang melihat orang susah. Batur bekecopong. Unin bekemiq cocok kene. Ira dan mulai tobat amaq tiu ni, Bapak. Teleq dengan bejilbab, pira ne milih jari ustazah unin elaq. Anu talu, ah? Batur bekerudung leq dalem bale, pira ne milih jari tuan seripe, unin cocok kene. Dengan tunggang montor, wah, paling-paling mante getih ngeredit tanoh tie. Yen ngeredit, yen ngekes, kembe ite bantang kenyang. Dengan bekalung beleq betekin lueq, wah, paling-paling emas peken. Emas peken, emas kios, emas toko, kembe side bande karung. Dengan beli kulkas ni, telih panas. Dengan beli mobil ni, tame rumah sakit. Anu kembe, anu sakit ati. Perlu to? Ape siq tawatan bareh cerite. Saq kedue, yen piaq aten tejari keras. Lamun wah keras aten te Bapak, nggih. Lamun wah keras aten tibo, ndeq naraq bain tamaq mele teperinget ajah isiq dengan alim. Sai-sai yang pedatengang Tuan Guru, ndeqn gemes ngaji, ndeqn gemes teperinget. Sasing tai tie tau keras aten, perlu tepelemes. Ape siq tepelemes? Bareh kebarang. Saq ketelu, yen piaq aten tejari mate. Lamun wah mate aten manusie, Bapak, ndeq naraq tanaq melet turut-turut batur. Meno entan dengan gotong royong, tarik, angkat gesik, yen piaq musholla, piaq masjid. Meno entan dengan ngelok, tarik, lampaq lalo ngaji. Meno entan dengan tarik, lampaq berjemaah. Ni jaq jamaq nyisik bui TV leq sangkok. Asiq yaq beketuan mbe toq pengajian. Sai yaq bebeng pengajian, ndeqn gemes, kendeq bengaq, kendeq bingung, kembe, wah, temate ate ni sise, perlu tecas. Ndeqn HP doang perlu tecas. Nggih. Ate paling penting tecas. Mangkin HP, Bapak, 60 jute ajine. Nggih, laguq cas nebih. Pulsa ndeq naraq. Ie tetelpon din niniq, ite nelpon din bau. Laguq timaq nji 25 ribu ajin HP, cas full, pulsa full. "Halo Tati, ape nyekem gaweq leq Malaysia?" Ndeqn jangke semenit. "Oh, nyekem dodok kelapa sawit, Amaq." Kenapa? Pulsa full, cas full. Jadi lamun ate mate, perlu tecas. Ape Ape sine tecas bareh cerita. Saq keempat. Nggih. Saq keempat, entana piaq atet si setan niki, Bapak, yen piaq jari garut kotor. Lamun wah kotor aten manusia, garut aten manusia, selapuq ape bani doang gawen. Ngaji, pasu. Sembahyang, rajin. Raos batur, celemiq biwih, nini nengkah. Penganak kepen, nini pendak. Kembe aten tepengotori si setan. Perlu tebesoq. Perlu telap, perlu teserbet. Ape sih taq serbet ati? Bareh cerita. Nah, jari Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, leq dalem bulan Sa'ban mangkin niki, ie totaq besoq ati. Sehingga ati manusia sangat becat dan kotor. Nggih? Ibu? Laeq Ibrahim bin Azam aran. Nggih? Ibrahim bin Azam, lumbar yang ngajahang ngaji benteng kitab. Leq tengaq lorong bedait kace beseliwahan, kace basong liwat, Bapak. Nie yen juk lauq, basong yen juk daye. Sire rapet, sire ngoneq, sire rapet. Sire ngoneq, sire rapet. Akhir Ibrahim bin Azam takut, ya tekentur jubah ni si elong basong. Mun keles jubahan. Nggih, mun keles agak tian lai. Takut ya tekentur si basong. Dengan kudrat iradat Allah, kuasa Neneq, Bapak Ibu. Nggih. Tekican tao ngeraos basong niki si Allah Taala. "Eh, Ibrahim, muk taon diriq najis aku seni. Najis mughallazah aku, najis berat. Nggih, lamun ndeq tesertuq, ndeqman suci. Laguq anuq gampang tesertuq. Anuq gampang tesedaq. Nggih, najis kaku. Sekedar mosok si raok sekali. Siram si aiq enem kali, telang najis kaku. Laguq lamun aten manusia najis, lamun aten manusia keras, lamun aten manusia mate, lebih najis ileq bawi basong." Nah, ie ampun bemanik Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Atani Jibrailu lailatan nisfin min Sya'ban." Dateng entun malaikat Jibrail temanikang si Allah Taala tanggal 15 bulan Sya'ban. Demen entun malaikat Jibrail bepengendike, "Ya Muhammad, hazihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah." Eh Muhammad, malam senine ni, ie tun tebukaq pituq lawang langit, pituq lawang rahmat. Salah satu lawang rahmat, fayaghfirullahu ta'ala li jami'in. Malam tanggal 15 bulan Sa'ban, ie tun tampunang selapuq dose-dose panjak umat Muhammad. Berembe-rembe kebeleq dose umat Muhammad, sekalipun karimal, maraq ruen tumpukan gesik, ie tampunang. Kal bahri, maraq ruen kowok segare, ie tampunang. Illa, kecuali, araq siwaq dengan umat Muhammad ndeqn gemes ie tampunang siq Allah Taala dose. Araq siwaq dengan-dengan saq ndeq tampunang dose siq Neneq. Mbe saq siwaq? Salah satunya wal musahinan. Musahinan dengan-dengan ndeq mele saling kewaq. Dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq. Pertame, dengan saq ndeq mele saling kewaq, ibu, sembahyang ndeqn teterimaq. Manik Rasul, "Asyaratun nafarin la yaqbalullahu salatahum." 10 macam kelompok umat ndeqn teterimaq sembahyang siq Allah Taala. Salah satunya qati'ir rahim, dengan-dengan saq putusang tali silaturahim. Ndeqn tampunang dose. Berembe-rembe kesolah tame gaweq sembahyang. Timaq maraq ruen langkang godek kending maq sujud juk Allah Taala. Maraq ruen simbung kemeq ruen kending sujud juk Allah Taala. Ndeqn teterimaq sembahyang lamun ndeq saling kewaq. Kedue, dose ndeqn yaq tampunang. Musahinan, dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq ndeqn tampunang. Saq ketelu, nggih, sugul teleq Islam. Jadi kapaq meh ngaji sembahyang. Sai-sai dengan saq ndeq mele terimaq maap batur, eleq baru ndeq mele bebeng maap, eleq endom barak api nerake, enggaq nisin badok kena api nerake doang dengan seno. Nggih? Kembeq ndeq tampunang dose siq Allah Taala, yan sembahyang berembe-rembe kesolah tanaq sembahyang. Nggih, yan besedekah berembe-rembe kelueq doe bande yan sedekahang, ndeq teterimaq. Sengaq napi? Allah saq piaq pelungguh tiang berembe-rembe kebeleq dose salaq tampunang siq Neneq. Mupang pelungguh tiang, pade entan jari manusie, ndeq mele bebeng maaf ojok semeton jari, berarti mele atasan pangket kance Neneq. Saq keempat, puase ndeq teterimaq siq Allah Taala. Dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq. Sengaq napi, Bapak Ibu, salah satu nama Ramadan, Syahrut Tuhur, bulan suci. Allah tidak akan menerima hati orang-orang yang tidak suci di dalam memasuki bulan suci Ramadan. Ha, nggih. Araq pire dengan-dengan saq ndeq teterimaq puase siq Neneq? Saq ndeq naraq pahalen puase, araq lime. Araq pire dengan saq telang ibadah puase, batal puase, malik pahalen telang, araq 10. Salah satu di antara saq 10 adalah al-inzalu an mubasyaratan. Ini tersebut dalam kitab. Nggih, inzalu an mubasyaratan, mengeluarkan air mani dengan sengaja. Ie pun laeq dateng ngusul ojok Rasulullah, penganten baru. Nunasang, "Ya Rasul, tiang niki penganten baru, baru naraq seminggu merariq. Mangkin yaq tame puase, ndeqman keruan rase," kana. Mun nunasang, kire-kire kanggo kiaq tindoq kance senine kejelo bulan puase? Oh, ndeq kanggo, haram. Sabar, unin, uleq. Demen sugul, tame malik papuq toaq. Papuq toaq, bongkok, kisut, congang. "Assalamualaikum, ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Araq ape, Papuq?" "Yaq nunasang, ya Rasul. Kanggo tetindoq kance senine kejelo dalem bulan puase?" "Oh, kanggo," manik Rasul. "Alhamdulillah, sugul." Demen dateng luah, bedait kance penganten baru. Mbe wah melaiq papuq? Maq yayo ngusul. Ape memosolang? Entan saq tindoq kance senine kejelo dalem bulan puase. Berembe manik Rasul? Kanggo. Ani, berembe tandahan? Aku jaq ndeq kanggo. Mun side jaq kanggo. Selek setoeq Rasulullah, mun tulak merotes. Ya Rasulullah, kembeq selek setoeq entan tentang hukum? Tiang umat em, dengan toaq niki umat em. Mun pade entan beketuan, kembeq nie jaq kanggo tindoq kance senine kejelo? Mun tiang jaq ndeq kanggo, cemus Rasulullah. Ah, napi manik Rasul? Tidak selamanya satu pertanyaan satu jawaban. Araq kale satu pertanyaan 10 jawaban. Tergantung ini dengan saq beketuan. Baruq mun cerite ke batur bajang, manik Rasul. Kenyeke jari penganten baru. Ie ampun ndeq kanggo tindoq kejelo kance seninem. Kembe? Nyeke jari penganten baru. Dendeq mateleq empung seninem. Sekedar mateleq betis doang, cet, langsung tae kamper. Yang teleq betis seninem doang, tae kamper, ces. Ie pun haram. Lamun papuq toaq baruq, mben kisut, mben anu ngaper ki, ndaraq gigi, mben incuk jengkun. Timaq naq tepengelehang, ane comboq, mbe juyaq bayung bersama cie-cie. Ane comboq, mbe juyaq. Juyaq bayung, kaya gaweq sama cie-cie juyaq. Ah. Nggih. Ie ampun maraq base baruq ibu, Ramadan itu sangat mulia, sengaq terdiri dari lima huruf, ro, mim, dot, alif, nun. Sai-sai taon kenen ro, mim, dot, alif, nun, yang tekican kelebet gawe ibadah, yang tekican seneng bedait kance bulan suci Ramadan, yang tekican tenang irup leq dunie jangke dateng akhirat, yang sugih ate leq dunie dateng akhir. Lamun taon artin ro, mim, dot, alif, nun. Ape kenen ro, mim, dot, alif, nun? Yang ngebang magrib mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan. Mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung. Untuk lebih barokahnya pengajian pelungguh tiang dawek ya tutup siq doe Bapak Ibu nggih. Mudah-mudahan tekican sehat walafiat. Amin. tekican rezeki saq halal, temurahang rezeki, tekican sehat walafiat, tekican mati dalam keadaan beriman husnul khotimah, teridang ruen amal ibadah, tebimbing ruen langkah-langkah kehidupan sebilang jelo. Mudah-mudah tekican tobat nasuhe sendeqman mati. Mudah-mudah tekican kelebet leq dalem saq gaweq ruen ibadah. Mudah-mudah tekican ringan langkah lumbar nuntut. Mudah-mudah tekican bedait kance bulan suci Ramadan yang akan datang. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أزواجه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، إن شاء الله. لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا يا الله. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bapak Ibu jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.